Akatunda nuyo to rena zomba na sateme da honuya. Kwa badora santa de game mi men lobo no khode. Do khuka maume to. Narando Proverbe 4 verset 8. Emi munado. Tanu yuendo teme da home. Ena sawedaka. A klasi kanio. Ena uli ya inuwe. Nyako wapo mi fonte kwa minado teme da hoba. Ada zodeme bado nukonyi bado promotion bawe. Albade ni sateme nomi. Awo irenume ano ba ni sateme da honomi be masanuwe ya. Ema ko idobo dogbenuwe ano venue. Ado azogbele me o. Lwe masiwe ano venue ma sateme da honomi ano venue. Teme le terwa kasan nunywe le te kado ba na kpande lo na sateme da honomi. Enyi wero dido ya ma khwa dido de proverbe si wa ma ta enego khame tantongo era sanu yuendo tenda home ena o ye na sawe daga ada gai ba hu nya nu yuli ba nu yuen lobodo azode buana wa nu de buana wa lo gbame ba nu yuen afono ba nu yuen de nu yuen ji nu yuen bi ba ni ver dowe sankeze ba khwa afono kha zankeze elena nawe nunywe kugan enya ikungbanji fiton le bana zamba kwetena do undo temana do an fiti akaba nu yesi to nunyo ma wano na edo khotoma ba afono ba ni ver dawe ana gaiba wano nukon iba un ba nunywe era classic konio ena wuli ye inuwe ano banwe ni wuli ya inuwe ema wuli ya inuwe ano venue akado nuwe na zoma na wuli ya inuwe a nuye wado no meme wachoba na wuli ya inume toba ya inu jehame no vi na khoda nuwe zazadi akuno gbalota bidebu yede lobo gbeche sewa zazadi bidebu yede lobo yede pon zazadi Loba makono kho susu debunu meido nuye o loba meido kwaba no kho susu na do mi me gbetele ko gbeta sinu nuye pevi opo meido kwaba no kho susu na meido kwaba no kho yaina ze yaina ewa no zeraga akuno besiegbe yenija teme da khozenu meido nuyeoji unkhodanu yero fidebu yede yenija teme khonu meido nuyeoji melebu de yo do nuyedo ipabe manoki ania yenija yakini jibe siegbe unkhodanu yero molopolopo do be siegbe na ye nuywe de na zomba ye na yagae na ye nuywe de na yi zomba na insisi jahae na ye nuywe de na zomba na wuli ye nuye do fidebu ye kende do fidebu ye ede ton ede afatone na ye nuywe de na zomba kwetele na zera gae na ye nuywe de na zomba na donu konye na ye nuywe de na zomba tonatu ye na ye nuywe de na zomba ye da khot na binase akuluno ena tianu ba koblo dide mi biogbon de Jesus in comme ami ifani lokolopo et tonton ami